Pamiarsa, Kabupaten Tabanan mawali ngamolihang pawewehan alokasi vaksin antuk 130 vial utawi 1.310 dosis saha kasimpen ring cold room UPTD Instalasi Farmasi Dinas Kesehatan Tabanan. Pangrauh pawewehan vaksin inucap kantun katujuang majeng tenaga kesehatan sane polih ngandeg kavaksinasi. Lar Dinas Kesehatan Tabanan, Dokter Ketut Nariana nlatarang, pawewehan vaksin sane wau rauh puniki kantun kautamayang majeng tenaga kesehatan, pamekasipun sane naenin kaandegang vaksinasi santukan nenten nagingin prasarat. Sangkaning wenten pawarah anyar, tenaga kesehatan sane sadurungnyane madue hipertensi, anak istri sane kantun nyusu, penyintas COVID-19 sane sampun nglintangin 3 bulan sida ngamargiang vaksinasi. Rauh mangkin kawentenan tenaga kesehatan sane ngandeg ngamolihang vaksinasi kantos 97 diri, sane pacang kapuputang indik pamargin vaksinasiipun ring panguntat bulan Februari warsa 2021. Lianan punika, pamargin vaksinasi gelombang kalih sane katujuang majeng krama sane maparikrama sajeroning antuk ngicen ayahan majeng krama kantun nyantosang instruksi. Pendataan sampun kalaksanayang Dinas Kesehatan Tabanan saha wantah ngantosang pangrauh vaksin miwah indik galah vaksin. Manik Bisnis Bali nguningayang.